Ӟечбуресь! Эфирын берпуметӥез та вакчиарня понна иворъёсын адӟытонмы. Студиын ужасько мон, Александр Бикузин. Нырысь тодмато валтӥсеныз. Пычасын Куркасьылез вузаны дасянъя огетэз усьтӥзы. Ужрадэ пыриськиз элькунлэн тӧроез но. Но ужан нуналыз солэн кутскиз мукет шуныт пумиськонысен. 12 улосъёсысь вуэм студентъёс сюлэм вылын операци лэсьтыны быгатэмзэс возьматӥзы. Дорамы вуоно хирургъёслэн олимпиадазы ортчиз. Удмурт нылпи литература шыкыс выль ужен узырмиз. Туннэ Римма Николаевалэн кык книгаеныз тодматскон ортчиз. Можга ёросын выжъёслы ёзэтъёс лэсьтыны кутскозы. Цехез усьтон чакламын гужем. Уж борды Тюменьысь инвесторъёс басьтӥськизы. Со сярысь вераз туннэ элькунлэн тӧроез ёросэ вуылыкуз. Александр Соловьёвлэн ужан нуналызлэн ог люкетэз курка вордон фермаын ортчиз. Татын мукетъёсыз инвесторъёс Куркасьылез вузаны дасянъя огетэз усьтӥзы. Но нунал мукетыныз туж шуныт пумиськонэн кутскиз. Элькунлэн тӧроез Быдӟым ожысь ветеранэз 90 аресэныз ӟечкылаз. Фёдор Михайлов быдэс улонзэ Можга ёросын ортчытӥз, пыриськиз Быдӟым оже. Горд Кизилилэн орденэныз но Кёнигсбергез басьтэмез понна медален пусъемын. Сизьым ар служить каремез бере вордӥськем палъёсаз Пычасэ берытскиз. Покчи вынъёссэ, сузэръёссэ пыд йылазы султытӥз. Туннэ Фёдор Михайловичлы 90 арес тырмиз. Та вакыт чыжы-выжыоссэ пумитаны дасяське, соос шутэтскон нуналъёсы люкаськыны кулэ. Соин ик Александр Соловьёвлэн вуэмезлы паймиз. Нош Россия азьмуртлэсь ыстэм ӟечкыланлы воксё но шуак луиз. Вас поздравляет Владимир Владимирович Путин. Я думаю, мы все к нему относимся с уважением. Путин? Да, Владимир Владимирович Путин, вам лично вот это. Зачитайте, Александр Васильевич. Фёдор Михайлович, от души поздравляю вас с юбилеем. Фёдор Михайлов быдэс улонзэ Пычасын ужаз. Комбайнэн бригадир, механик луыса, бӧрысь сельсоветэн кивалтӥз. Сюлмаськыса учкиз Пычас гуртлэн бырыны кутскемезлы. Парсь будэтонъя цех пытсаськемен калык ужтэк кылиз. Мукет интые ужаны но, улыны но кошкыны ӧдъяз. Али нош шумпотыса эскере югдурлэсь умой пала воштӥськемзэ. Пычасын туннэ ветеранлы эшшо одӥг кузьым выллем луиз со. Курка вордонъя но сӥльзэ вузаны дасянъя быдэс огет сӥё-дано усьтӥськиз. Выль комплексэз лэсьтыса, 200-лэсь тросгес адями шедьтоз татын уж, стабильной заработной платазы луоз, ну а и Пычаслы но, и районлы но дополнительный налог луоз, и адями больше развиваться кариськом. Нош тӥни Можга ёросын выльдӥськонъёс уг йылпумъясько. Асфальт но бетон поттон завод бордын выжъёслы конструкциос лэсьтыны кутскозы. Туннэ нуналлы цехез ӝутон мынэ ни. Куартолэзь но инвожо котырын сое усьтыны чакламын. Нош со выль ужан интыос но вытъёс, пусйиз элькунлэн тӧроез. Мы будем строить мосты, а уже программа свёрстана на 2016 год, и на федеральном уровне нам, в принципе, я считаю, около миллиарда рублей, а у нас уже обозначенные мосты, которые надо ремонтировать и строить новые. Это тоже благо для Можгинского района, благо для нашей республики. Выль усьтӥськем предприятиосын Фёдор Михайловлэн нунокъёсыз ужалозы ни. Пычас азьло аръёсы сямен ик пушйыны кутскоз. Югдур воштӥськемез али ик синйылтымон. Пычасын будэтэм курка сӥлез лавкаосын пумитаны луэ ни. Елена Плотникова, Александр Бикузин, Оксана Худякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун кивалтэт 2020-тӥ арлы шаерамы миллион тонна йӧл кыскон ужпумез быдэстонъя программа юнматӥз. Сое быдэстон понна шаерамы скалъёслэсь лыдзэс 35 сюрслы йылэтыны кулэ. Со сяна, бадӟым табыш поттон понна скалъёсты умой сюдоно но тазалыксы сярысь юнгес сюлмаськоно луоз, шуо Юкаменск ёросысь «Родина» возёсын. Та вакытэ возёсын скалъёслэсь лейкоз но бруцеллёз висёнъёсты шараян понна вирзэс басьто. Та черъёс уйпал ёросъёсын вӧлмемын ӧвӧл, тужгес трос эмъюрттэт но эмъюм кулэ мукет висёнъёсты быдтыны. Лёгочно-кишечный со милям почти ӧвӧл. Милям гинекологический висёнъёс. Тӥни, отчы трос кошке лекарство. Что урод покрываться карисько, а соплеменной скал со ӝог сётэ же аслэсьтыз, со на молоко работает, организм истощается. Хоть и ми стараемся пополнять со вань микроэлементы, всё басьтӥськом, сюдыны турттӥськом премиксъёсын. Удмуртиысь егит семьяослы улонни басьтыны яке корка пуктыны коньдонэн юрттэт сётозы. Элькунмы егит семьяослы улон инты федерал программае пыриз. Солы луыса шаермылы 11 миллион манет висъямын луоз. Бордаз 20 миллион ватсалоз на Удмуртия. Программаын гожтэмын, коньдон сётэмын луоз яке улон инты басьтыны, яке пуктӥськыны. Юрттэтлэн быдӟалаез пӧртэм. Пиналтэм семьялы улон интылэн дунызлэсь 30 процентэз, нош одӥг но солэсь тросгес нылпи будэтӥсь анай-атайёслы 35 процентэз. Туннэ сюлэм вылын операциос лэсьтӥзы студентъёс. Дышетскон ӵоже люкам тодон-валанъёссэс соос возьматӥзы эм академиын хирургия ӧръя ортчем олимпиадаын. Но адями сюлэмез соослы валамон ӧз оске. Вуоно хирургъёс операци лэсьтыны быгатэмзэс возьматӥзы парсь сюлэм вылын. Олимпиадае 12 Россия каръёсысь студентъёс вуизы. Котькудзы азьын одӥг ужпум: эмчиос доры пуртэн вӧсь карем адями вуттэмын, пурт сюлэме пыремын. Олимпиадае пыриськисьёслы минутъёс гинэ сётэмын вирез дугдытыны. Таӵе дышетскон вуоно хирургъёс понна туж кулэ, уго али бордазы уно аръёс ӵоже тыршись ӧнерчиос. Татын соос валэктыны быгатозы на, нош бӧрысь операционной висъетэ егит ӧнерчиослы огназы пыроно луоз. Та олимпиада дася студентъёсыз улонын ужан, стрессовой ситуациосын ужан. Татын каждыезлэн киоссы куалекъяло, пыдъёссы куалекъяло, но соос туж ужасесь, сразу адӟиське, ваньзы турто, лэсьто, каро. Олимпиада 12 Россия улосъёсысь студентъёслэсь командаоссэс люказ. Тужгес но усто тодон-валанъёссэс возьматӥзы Ижкар академиысь егитъёс. Соос нырысетӥ инты басьтӥзы. Кыкетӥ луизы Саратовысь студентъёс, нош куинетӥ интыез люкизы Новгородысь но Самараысь егитъёс. Камбаркаысь кудӟем анай 25 аресъем пизэ вииз, ивортэ элькунысь следствиосъя управление. Кышномуртэз убийство статьяя янгыше уськыто. Али следствие мынэ на. Кун пуш ужъёсъя министерстволэн ивортэмезъя, бадӟым люкетаз кат тӥян учыръёсын кудӟем адямиос янгыш луо. Воргоронъёсын ӵош юон вылэ чӧлско кышномуртъёс но. Тросэз палэнысь юрттэт вутэк ӟенеликысь потыны уг быгато. Юрттэт сётон ныпъетэз ас вылазы басьтӥзы гуртъёсысь нылкышно кенешлэн ёзчиосыз. Светлана Добрякова тодматскиз Дэри ёросысь кышномуртъёслэн уженызы. Завьял ёросысь Шор Постол гуртысь Наталья Андрус арняяз куинь пол аэробика нуэ. Со доры ветлыны мылкыд карисьёс туж трос. Туннэ та кышномурт гуртын данъяськымон. Интыысь нылкышно кенешлэн ёзчиез луэ. Кузпалзылэн но ужбергатӥсьлэн бур киыз. Нош вал сыӵе вакыт, куке Наталья юонэн эшъяськиз. Кузпалзэ, вить нылпиоссэ палэнтӥз. Единственное, что мне помогло, это отдел семьи, который не махнул рукой, скажем так, а пошёл навстречу, увидел во мне потенциал или что ли, как бы, может быть, личность какую-то. Психологические тесты проводились. Со сярысь вераны Наталья уг ке пыра, со висён, соин нюръяськыны кулэ, шуэ. Но оген вормыны уз луы. Натальялы юрттон сярысь нырысь ик сюлмаськыны кутскиз гуртысь нылкышно кенеш. Соосын ӵош басьтӥськизы ёрос кивалтэтысь семья ужпумъёсъя ёзэтысь ӧнерчиос. Ми весь телефон бордын вал, отчы мон туж ӵем ветлӥсько вал, ветлӥськом отчы вал, ми тоже кысчы вал, милям ужасьмы Стародумова Елена Юрьевна, со но ветлӥськиз туж ӵем, котьма адӟиськиз но, вот, котьку мыныкум, конечно, мынам верам потэ, котьку мыныкум, мон шуисько вал, Инмар, юртты, шуисько вал, юртты та семьялы. Завьял ёросысь Шор Постол гуртысь нылкышноос нош люкаськизы кенеше, нылкышно кенеше. Соос азьын бадӟым ужпум сылэ: семьяосын кылдэм шуг-секытэз дырыз дыръя шараян но сое сэрттон-пертчон. Юись семьяосты ми чакласькомы, отчы ветлӥсько мон туж ӵем, шуыны можно. Вот. И пайдаез но вань кадь малпасько, пайдаез но вань ветлэмылэн, малы ке шуоно, верам кыл но, шуомы, ӟеч кыл верам но, со нылкышноосты туж юрттэ. Элькунамы нылкышно кенеш 25-тӥ арзэ ужа ни, солэн ёзчиосыз котькуд гуртын юнматэмын. Со общественная организация, но солэн кулэлыкез туж бадӟым, малы ке шуоно, со вань проблемаосты нылкышноослэсь, нылпиослэсь возьматыны туртске калыклы, кыӵе проблемаосын калык улэ, и сое вераны администрацилы. Наталья Андруслэн кадь учыръёс котькуд гуртын вань. Нылкышно кенеше вазиськыны гинэ кулэ, солэн ёзчиосыз быгатэмзыя юрттозы, мылкыд гинэ кулэ. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Газет-журналъёслы почта пыр гожтӥськыны дуно луэмен, соосты калыке вӧлмытыны мукет амалъёс утчано. Периодикая изданиослэсь тиражъёссэс йылэтонъя сыӵе дэмланъёс чузъяськизы туннэ элькунысь печатья но иворъёсты вӧлмытонъя агентстволэн паськытатэм коллегиезлэн кенешоназ. Отын кылем арын ужамлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы, туэ быдэстыны ужпумъёс юнматӥзы. Газет-журналъёсты сюлмаськытӥсь валтӥсез ужпум — тиражъёслэн кулэсмемзы. Ӧнерчиос верамъя, со герӟаськемын почта пыр гожтӥськонлэн дуныз будэмен. Газет-журналлы гожтӥськон дунлэн бадӟым люкетэз почтае кыле. Таӵе югдуре изданиосты калыке вӧлмытонъя выль амалъёс утчано пусъемын вал кенешонын. Кылсярысь, редакциосын газет-журналъёсты вӧлмытӥсь нимысьтыз ужасьёс юнматоно. Но калыклэсь тунсыкъяськонзэ ӝутон понна изданиослэсь пуштроссэс узырмытон, вылтуссэс чебергес карон сярысь но малпаськоно. Та ужпумъёсты сэрттон-пертчон бордын но тыршозы туэ иворъёсты вӧлмытонъя ёзъёс. Татарстанын финн-угор выжыысь калыкъёслэсь ужпумъёссэс эскеризы. Казаньын Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизылэн кенешезлэн президиумез люкаськылӥз. Отын ужаз Удмуртиысь делегация но. Татарстанын бигеръёсын ӵош мордваос, поръёс но удмуртъёс трос уло. Котькуд калыклэн аслаз огазеяськонэз вань. Президиумлэн ёзчиосыз соослэн ужамзылы дунъет сётӥзы. Татысь удмуртъёслэн огазеяськонзы рос-прос пайдаё ужаны уггес быгат шуыны луоз. Малы ке шуоно, соослэн штаб-квартиразы, шуом, интыяськемын Татарстанын, шоркараз, Казаньын, но со дыре ик удмуртъёс туж тросэн уло гуртъёсын. Соин ик татысен соосын кивалтыны капчи уж ӧвӧл, умойгес ӧз луысал а Татарстанын улӥсь удмуртъёсын мед кивалтоз шуыса гурт ёросысь азьветлӥсь. Нош ӵуказе Кузебай Герд гимназиын пиналъёсыз кык кылын вераськыны дышетӥсь яке дышетыны малпась семьяосын пумиськон ортчоз. Ӧнерчиос валэктозы кык кыллыко нылпиослэн азинскемзылэн аспӧртэмлыкъёссы сярысь. Нош анай-атайёслэн юанъёссы кылдӥзы ке, соослы валэктон сётозы логопедъёс, психологъёс, тодосчиос. Таиз кыкетӥ семинар вылэм ик, 27 числоез, нырысетӥез вал 30-тӥ январе. Кыӵе талэн условиез? Одно ик татчы лыктыны кулэ анай-атайёс, соос школаысь гинэ ӧвӧл луыны кулэ, быдэс городысь луонлык вань лыктыны, о ведь, анай-атайёслы нылпиосынызы ӵош. Удмурт нылпи литература шыкыс выль ужен узырмиз. Туннэ Римма Николаевалэн кык книгаеныз тодматскон ортчиз. Выжыкылъёсты но пьесаосты дунъязы ни нылпиос. Книгалэн автореныз пумиськонлы адӟытон дасязы. Мон со пичи кугыстаез сиё ке, таӵе ик пичи кылё. Ижкар школаосысь нылпиос выжыкылъёсын «Гудырипус» бичетысь сценка дасязы. Быръизы асьсэос, киязы книга алигес вуиз ке но, тунсыко луэмзэ дунъязы ни. Книга туж кельшиз. Мыным но кельше сценка лэсьтыны. Отын туж трос пӧйшуръёс вал. Мон яратӥсько пӧйшуръёсты. Мыным кельшиз ӟичыез шудыны. Со туж вал киск. Римма Николаева гожъяськыны кутскиз пинал дырысеныз. Та книгаос бордын но дасо аръёс ӵоже тыршиз. Кема утем малпанэз улонэ пыӵаз. Чебер вылтусо но тунсыко пуштросо книгаос пиналъёс кие вуизы. Пичи дыръя мон лыдӟисько вал «Молот» журналэз. «Молот» журнал вуэ вал, али со «Кенеш», толэзьлы одӥг пол. И со одӥг бамаз гинэ, пичи гинэ нылпиослы луэ вал. Сое быдэс толэзь возьмаськод, мар вылез луоз шуыса. И мон аслым ачим кыл сётӥ: буди ке, мон одно ик нылпиослы потто книга, медаз соос шугъяське, мед лыдӟозы, шумпотыса соос. Римма Николаева гожъяськонзэ азьланьтыны малпа. Выль ужъёсыныз, выжыкылъёсыныз но веросъёсыныз книга печатьлы дасямын ни. Та вакытэ суредасьёсты утчало. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Котьку сямен пумиськом шутэтскон нуналъёс бере вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.